Ele asiwò xɔ me hã yi. Aha, ete ɖe mía ŋu. Eye ne nya ƒle kpalakala mía ame eve etɔ kɔ, enyɔ kpɔ ge fifi lae. Enyɔ kpɔ ge afi fifi lae. Evɔ etsa menɔ nenema o. Etsa menɔ nenema o. Ɖo sese, nyɔnukpɔkpɔ sese. Yi fifia ne yi ne yi tsɔtsi gbɔna kɔa, enyɔ kpɔ ge mɔ dzi. Ne yi kuteƒe gbɔna, ne yi kuteƒe enyɔ kpɔ ge. Eʋuƒoƒe ɖe sia ɖe, ne yi dasi kpɔ me enyɔ kpɔ ge. Nyemeva nua gɔme sem o. Nyemenya ne ɖewo nyɔnuwo ɖewo va nyɔnuwo dzim fũu akpa o. Ɛ ɖewo la va nyɔnuwo dzim fũu akpa o. Nyemenya o. Ko ko enuawo va tɔtɔ keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ mi ga naneke gɔme sem o. Ee eyi wòva wɔ nema wo ŋutɔwo koe wɔ adegbe ƒo ŋue be ŋutsuwo zu tsalɛwɔte yewo dodom. Ee wozu tsalɛwɔte yewo dodom. Ne dui mesɔ o naɖe afɔ me agado bubu. Aha, nenemae. Ye nye woƒe adegbeƒonu. Vɔ mee nye nyuitɔ o. Mee nyuitɔ o. Eye yi mía nyɔnutabiaƒe ƒe nyawo gblɔm le míaƒe akpa ya dzia, le wòle nye be, eye gbã, ewò ŋutsua ele be nàva dze si nyɔnu ya ɖe nèle dzilawo. Esidzedze nyɔnuvi dzilawo yi nye ɖoɖo gbãtɔ yi dzi zɔ ge nèle. Ne yia ke va bia mɔ be ɖe ao yekpɔ wo via eƒe nu nyoe ŋu ye be yeabia be ɖe emɔ le eŋua ele fria ne ya aɖi aha ye nye ɖoɖo gbãtɔ aha ne be nèto ɖoɖo ma me koa ke eva yi e nuka eʋɔƒoƒe nava ƒo ʋɔ Ne wone mɔ be eye mɔ le ŋkɔ ke edze wò dɔ gɔme. Edze wò dɔ gɔme ke va yi ʋɔƒoƒe. Ne ƒo ʋɔ, ʋɔƒoƒoa koe nye be eye medzi be mana mianya be nenye be nyɔnu ya ƒe nya meva gblɔ ne mi, ne bu le aƒe mea, ke miva dzi le gbɔnye. Miva dzi le gbɔnye ke va ƒo ʋɔ. Aha. Le ʋɔƒoƒo ma megbe koa, Eve eko esa nuwo kɔ yi nava bia nyɔnua ta blibo. Nava bia nyɔnua ta. Gake nu ka kpɔm míele egbe? Egbea ee fugbeƒãɖeɖe va xo teƒewo katã. Ee fugbeƒãɖeɖe va xo teƒewo. Nu ma wɔe be yonye be fugbeƒãɖeɖe va li ta ewɔe be bɔwɔbɔntuwo va sɔgbɔ ale gbegbe. Wova sɔgbɔ. Ee gake a ɣeyiɣia ŋutɔe bia nema ta ɖeko míexɔ ge. Ɖeko míexɔ ge. Ne ewɔ nema koa, eɖe srɔ̃. Ame aɖewo wobunɛ be ne ye be yewoɖe fugbeƒã ko yewoɖe srɔ̃. Kpao, ne eɖe fugbeƒã, meɖe srɔ̃. Ne eƒo ʋɔ, meɖe srɔ̃. Nu ma ele be míanyɛ nyuie. Ee, ahiã bu game aɖo ne srɔ̃wò bu nàɖo ga. Ee, ahiã bu game aɖo ne srɔ̃wò bu nàɖo ga. Míade dzesi nu ma anya be ee, e, fugbeƒãɖeɖea menye srɔ̃ɖeɖee wònye o. Menye srɔ̃ɖeɖe ƒe akpa aɖeke o. Ke boŋ medi be mana nànya be ee, nu ya ke le viwòa ŋua, enye xatsa ɖe dɔme nɛ. Aha, ye nye fugbeƒãɖeɖe. Kple susu be ne ebe tae ɖum alo dɔmee ɖum ma, woanya atike yi woawɔ nɛ. Ye nye efugbeƒãɖeɖe. Fifia ye va xo tabiabia teƒe yi ke menye deditɔe nye ma o. Ame aɖewo ƒoa adegbe be yewoɖe fugbe, yewobia nyɔnua ta. Ne be leke woke woabia ta hã koa, yewovae ɖe fugbeƒã. O, yewovae ƒo ʋɔ. Meɖe srɔ̃ o lo, meɖe srɔ̃ o. Elabe nu yi wowɔnɛ nye be, ne le nenema, e, e, ɖoɖo aɖewo vana, ŋuɖiaɖia aɖewo vana. Aha, ele be mía adze agbagba. Vevietɔe nye sɔhɛwo, woadze agbagba. Ale be ne èɖo be yeaɖe ame aɖe kɔ, bu dzilawo nàvae bia ta, nàvae bia ta. Eye le nyitsɔ ma kea, míelé ŋku ɖe enu yiwo ke nɔ tabiabia me be ee, nu vevi aɖewo nɔ tabianuwo me. Gbãtɔe nye e, e, nyɔnugodi. Eme ke wowɔ red and white ma, wowɔ white ɖe eme tatatata ɖe. Godizi. Godizia, taɖodzinu aɖe tae wònye nu vevi enɔ tabianuwo me. Elabe enye ŋuɖo nɔna nyɔnu ŋu. Ne nyɔnu edo godizi ma ye wòyim, ewò ŋutsu nèva tui be aɖo vɔ nɛ vɔ ye yɔ ge ne fia ɖeɖi koe ate ŋu. Ne ɖe godi ma ne kɔe ƒo mo ne fia le kɔ, wɔwɔe dza le le zɔ. Mema ɖeke gblɔ be de de afɔ du me hafi ne afɔ de ge du me o. Edza le le zɔ koŋ. Nenema wòle ma. Enye ŋu ɖo. Nenema kee nenye be vi e, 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 vidzie nèdzi o ye fifitɔwo be yewoaɖe fu nɛ. Tɔ ko nye be nàtso godidi ma. Menye godidia yeye nàƒle yeyea da ɖe eŋu me o. Eyi zãm nèle. Yeyea mewɔ dɔ o. Eyi zãm nèle. Nàkɔ atsyɔ ne ɖevia alo akɔ ɖevia abla ɖe eme. Fifitɔwo megamɔ kpɔ ge le eŋu o. Gbɔgbɔ ɖeke megatete ge ɖe nenem ƒe vi ma ŋu o. Numa ta godidia enye nu vevi ne nyɔnu. Egbe nyɔnuwo koe womegagodi dom o. Wole wole gɔmedodo eyim. Oh, mi gagodi dom aleke? Godi ka dom miele? Pant. Rɔba amewo ke dom miele menye godi o ɖe. Ee, pantia Pantia ma le ko wɔnɛ yi ko kɔ ne to axa yi ko vɔ flo. Eɖewo li kura wo ewɔlawo kura wo ŋo ŋgɔgba nɛ. Ema. Ewɔlawo kura wo ŋo ŋgɔgba nɛ Easy tegblẽ. way. Easy way. Ah, tegblẽ. E tegblẽ. No time to waste. Atɔ atɔ. Aha gake le blema nyɔnua ŋutɔ do godia hegui ɖe eme. Mi míegblɔna be edo avu godi. Nyɔnuwo do ʋu godi vɔ hafi nàɖe godi ma hã ŋusese wònye. Ee, hafi nàɖe godia ŋusese. Ee, ta enye ŋuɖo le nyɔnu ŋu nenemae. Azɔ ne míelé ŋku ɖe enuwo ŋua, akpɔ be e, ŋutuvɔ nɔ eme. Ŋutuvɔ. Gɔmesese li nye be ee, ŋutsu ya ke edzi wodzi nyɔnuvia na hafi nèva yi ɖeɖe mea, nefɔ zã avɔ wòdana ɖe abɔ hafi yina ɖe srɔ̃ gbɔ. Le susu ma ta avɔ yiwo ke wòdada ɖe abɔ srɔ̃ gbɔ yi meʋu hafi nye vi ma dzi la dzi wonye vi ma dzi la edzi nɛa, ee ele be nàɖo avɔ ma teƒe nɛ. Yi nye ŋutuvɔ yi ke nɔ e, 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 saŋuawo me. Nenemae nyɔnuvi ma yi ke ɖeɖeɖe ma eye wodzi le vidzĩa enɔ dada ƒe kpeta. Nɔ ɖuɖɔ ɖɔm ɖe kpeta ne dada. Ta ele be nàklɔ ɖuɖɔ kpeta ne vidada. Ye nye nyɔnu e, e, vidada ƒe avɔ yi ke wonana le e, nuyɔƒe. Azɔ aha yiwo ke woxɔna kpena ɖe nuwo ŋua, ahawoa, wonye nu ka? Ƒomea ƒe aha. Elabe e, ƒomea ƒe dɔdeasi wònye be ee wodzi vi na mí, wodzi nyɔnuvi na mí, ee wo, wo ŋku le ŋu. Ta ƒomea hã ƒe wɔƒe le ɖevia hehe me. Ye ta ele be woakɔ ha. Ye nye aha yiwo ke wokpena ɖe enu mawo ŋu. Enua kpɔtɔewoa, ya nyɔnua ŋutɔ tɔe. Nyɔnuvia ya ke ɖem nèlea, etɔe. Aha. Gake nu yi medzi be magblɔ koe nye be ee e, enuwo ŋɔŋlɔ kpakpaŋua ye wɔe be sɔhɛwo va shishim. Ye wɔe be sɔhɛwo shishim. Ah, ke wonɔ dzi ƒo ko wodo fu ama ko woshi dzo. Alo wodo fue ko fugbeƒe ko va ɖe ko vɔ ewu nu. Aha. Eya ta me koko ƒom ne ƒomewo katã elabe ƒome ɖe sia ɖe kple eƒe enu zazã nuhiahiãwoe. Ta me koko ƒom ne ƒomewo be woaɖe nuwo dzi akpɔtɔ. Woaɖe nuwo dzi akpɔtɔ kple susu be sɔhɛwo woate ŋu anye srɔ̃ɖelawo. Ke manye be nyɔnua naku vɔ fiɔ be ne woɖi le agba ŋu o. Ee, nenemae. Nu mae nye nu yi me míedzro le nyitsɔ yi va yi. Ke egbea nu yi ŋu mía ŋku lé ge ɖoe nye srɔ̃gbegbe. Eye míegblɔ srɔ̃ɖeɖe kɔ, ele be míaƒo nu tso srɔ̃gbegbe hã ŋu. Ya. Nu kae nye srɔ̃gbegbe? Srɔ̃gbegbe ma ɖe akpa eve. Ŋutsu gome, nyɔnu gome. Ŋutsu gbea nyɔnu, nenema kee nyɔnu hã gbea ŋutsu. Ye nye akpa eve yi ke li. Ya. Nenye be wòva hiã be esrɔ̃gbegbe nava, srɔ̃gbegbe nava, ele be míalé ŋku ɖe nu vevi aɖewo ŋu be nu kawoe hena nu ma vɛ. Menye egbe ƒe ɖoɖo yi ke e, e, míeƒoa adegbe gblɔna be ee nyɔnu ŋutsu ma o megakpɔe fia ede ede ƒe eve lo ee nye kpli míegali ŋutsu kple nyɔnue fia ede ƒe atɔ lo kpao Ehe, enye ŋutsuwo beble ada dzo me. Enye ŋutsuwo beble ada dzo me. Ta ele be míalé ŋku ɖe nu ma ŋu. Meŋue nye srɔ̃gbegbe o. Aha. Ne mi kple ama. Miebe yewoakla, ɖoɖo aɖewo li miazɔ dzi hafi akla. Gake ele be míakpɔ ɖa be nu kawoe dzɔna, nu kawoe hea srɔ̃gbegbe vanɛ le ŋutsuwo gome, le nyɔnuwo gome. Gbãtɔe nye ame nɔewo gɔme masemase. Ame nɔewo gɔme masemase. Ele be míade dzesi be ee, ɖe wonyi mí le aƒe vovovo me eye míexɔ hehe vovovo hafi va do go. Eya ta ele be míanɔ anyi asrɔ̃ mía nɔewo. Ele be míanɔ anyi asrɔ̃ mía nɔewo kple gɔmesesea be egbe nadze gbe dzi na mí. Egbe nadze gbe dzi na mí. Aha. Ke mama no mi kɔ. Ah, why? Edzɔna koe. Nenemae nye eɖoƒe gbãtɔ. Eɖeka hãe nye be, e aƒe aɖewo me lia, to manyamanya ma, ŋutsua alo nyɔnua va yi ɖe srɔ̃ ɖe aƒe ma me. Evɔ ame mawoa, edzo ko woɖuna ame. Dzoɖuame ye nye woƒe asitɔkɔ. Nanye be ne enye nyɔnu ye nèva dzi vi ɖe ƒome aƒe mawo tɔgbi mea, ƒome mawo tɔgbi mea, ɖeviwo ke dzi ge nèlea, woawo hã ekɔ wo lé ge. Hã. Ke yonye menyanya ge hafi aƒo ta ɖe eme o ta, ne ege ɖe eme ʋuu kɔa, eva hena gbegbe kɔ vanɛ. Le aƒe aɖewo mea, e, fififi menye e, ŋukpe na o. Eye me ame geɖe ye tsona kɔ exɔa adze o. Me geɖe metsona ko xɔa adze o. Ame aɖewo be yewoaxɔ asike ne wowɔ nu na yewo ale be yewoanɔ asi ƒlem. Nane yi ke atra ta amewo, nane yi ke ahe amewo akɔ ve wɔ asigbagba, adze woyɔna nɛ. Ame aɖewo be yewoaxɔ agbleke ne yewo ya yewo da agble agblea nanyo. Yewo yina woava lé wo nɔviwo ƒe agblea ƒo ɖe wo tɔ me. Mi kpli mieɖe liƒo, etɔ nyo ge woatɔ wo agble ge. Emɔ mawoa, woawoe nye gbɔgbɔ metoto ƒe wɔnawo, adze ƒe gbɔgbɔwo. Nenye be akpa ɖeka va de dzesi nu ma koa, eye wònye be nu mawo ƒe fiƒode li. Wo metsonu li. Viɖe geɖe le eme dodo ge ne esrɔ̃ɖela mawo ta. Vɔ viɖe ame viɖe nyui o. Aha. Ne edzi be yeadzi vi, yeava dzi vi, nyɔnuwo, zi geɖe vidadawo gblɔ nɛ, ne be yeava dzi vi ɖe aƒe ma me, ye nànɔ adze viwo dzi ma, ke yia, yi nàva nɔ adze viwo dzi ma. Na be woko ke ɖe agalia me nɛ. Ɛhɛn, nenema wòle ma. Kple dzoɖuamea, ame aɖewo lia, dzoɖuame menye ŋukpenu o. Le aƒe aɖewo me, wowotɔ koe wobe woaɖu dzɔme, woaku, woagblẽ ame dome. Yi nye ƒome aɖewo tɔ. Nu mawo wohea gbegbe vanɛ. Nenemae ame aɖewo lia edɔ yi ke le wo si nye dɔwɔɖuia le wo si ŋua, womeyia dɔ me ŋdɔkutsu o. Woya zã kokoko woyia dɔ me. Evɔ menye wɔtsimani wɔm wole o, menye wɔtsimani dɔ wɔm wole o, security wɔm wole o. Gakea ne ŋdɔkutsua wolɔ dɔm eyi zã do koa, gasieke ko yina ɖe gawo ko vɔ woyi dɔ me. Woyi dɔ ma, stɔ yiwo me wova ƒlea fridzi kple nuwo le, stɔ yiwo me woƒlea TV-wo le, stɔ me woxɔ wova ƒlea mobile phone-wo lea, nyemenye stɔ kae woʋuna le zã titina o. Aha. Nenye be wòlala le nyɔnu gome, ŋutsu gome, ne kpa yi ke menye eƒe dzidzi o kɔ, gbegbe vana. Srɔ̃gbegbe vana. Elabe nu mawo wonye nane yiwo ke esrɔ̃ ɖe ge hafi nu mawo nava nɔ dzesi dem enu mawo. Nenema wòle ma. Le emɔ bubui nye afɔdada. Afɔdada. Nyɔnu aɖe ayi ano srɔ̃ gbɔ akpɔe be o mededem ne ye o, wòagayi ŋutsu bubu gbɔ. Aha. Eɖo eva wɔ garden ɖe agblega xa. Eva wɔ garden ɖe agblega xa. Ne le nenema, wò nyɔnu ma eda afɔ. Eye Biblia hã ɖo kpe edzi na mí be ee, woate ŋu agbe nyɔnu ɖe afɔdada ta. Ye Biblia ɖo kpe dzi. Ke ŋutsu ya ɖe? Ŋutsu, ŋutsu meda afɔ o ɖe. Tɔgbi Ŋutsu don't, afɔ tɔgbi, don't you tɔ see tɔ that? tɔ tɔ Like the nature has given a lot of privilege and opportunities to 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 men. to men and It's just too much. eye ŋutsua ɖewo dzi wowɔ ŋutsu do ŋgɔe ŋmae na be akɔta dzesi ma le wo si. Yewo wɔ do ŋgɔe eƒe akogonɔnɔ yewo ɖe eƒe agbaƒitsi hafi kɔ wɔ nyɔnue. Ta. Eye ta ee. Tɔgbi imagine imagine be nyɔnu nyɔnu le aƒeme fia ŋutsua meɖo bia ta o le aƒeme ko de nɛ ko efu vava wo dzi vi. Nyɔnu ma te ɖokui ƒoƒu le ŋutsu ma gbɔ dzi ve dzi tɔ̃ dzi newo nɛ dzi vi ʋu nenema lo. Ŋutsu na vɛ nɔ tsa ɖim kakakakaka ga nyɔnu ma li kpoo. But you see that nature wouldn't disturb that man. Yes, enu yi dzɔe be Isn't this a cheat? Gbã, gbãe nye be nyɔnua ŋutɔ do ɖokui agba nae. That's number one. Eye ne dzra ɖokui agba, eye ne do ɖokui agba na ko woƒle wò agba nae. Eye ne do ɖokui agba na ko woƒle wò agba nae. Nanya be lé woƒle agba na nenema ko wogame aɖe hã ƒle ge ma. Gaɖo me nua etena ɖe dzi too much. Nyɔnu aɖe li fia ŋutsu ma koe kpe yɔ ma me lo ye gli. Ele gbɔ kpo ŋutsu ma tsa ɖi atiwo dzi avewo me ayi ʋua gbɔ. Ne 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 nya ma gblɔm ɖi ke ɛ ɔ be ke ame nya gblɔm nele ke tɔgbe gbeve ŋu ɖe woƒe ŋutsu. Elabe esrɔ̃a ke le xɔ ŋu nea eye le xɔ ŋu ne fifi le ayi fia eye kpɔkpɔ ƒe ye flɔ gbalẽ ŋu gbemagbe kame nye wònye eʋu dze. Aha. Ye ma le xɔ ŋui. Gake tɔgbe gbeve ma tsatsa me abe xevi dzodzoe ene. Nenem wòle ma. Nenem wòle. Ta eyi wònye be Mawu kpo nu ya de dzesi ya na wò ŋutsua do ŋgɔe. Ne ɖe wò nyɔnu do ŋgɔea, ke privilege ma me ŋutsuwo si nɔ go. Enua ɖe fu. Ee. Nenye be nyɔnu le atuƒe gake ga fi bu kpɔm bleziblezie blem, bleziblezi nyɔnu ma blem wòkpɔ be ao fiae la ne yeyi afia enyonyo ge ne awu alo yeabe xee yeawɔ xee bebe xea wɔ xee ma yea enye edɔdeasi mawɔmawɔ le srɔ̃ɖeɖea ƒe gɔmedzedze. Elabe ne wò dɔdeasi ya, ele be nànya wò ŋutsu ele be nànya nyɔnu yi ƒomevi ɖem nèle. Wò nyɔnu hã ele be nànya ŋutsu yi ƒomevi ɖem nèle. Ye megblɔ nɛ le kpɔlixɔa me zi geɖe be ŋutsu hatsotso woame eve li, nenema ke nyɔnu hatsotso woame eve li. Ŋutsu aɖewo lia wote alẽkpɔli, wote alẽkpɔli, eɖewo lia wote gbɔ̃kpɔli. Nenemae nye nyɔnuwo hã. Nyɔnu aɖewo lia wote gbɔ kpɔli eɖewo tea wote ale kpɔli. Eyi kpɔlia le wo shia ya ŋdɔ wɔ ge wole. Ta ne menye wo ewɔ mee ta wo ŋutsu yi ke te ale kpɔli ye ne dza kaka nyɔnu yi ke te gbɔ kpɔlia ne koe kɔ da ɖokuiwo gbɔ kɔ ede ka ve. Ede ka ve. Numae nye afɔkli ŋu ɖeka yi ke míegblɔ be matrewɔwɔ ehehem vi. Yes, ede ka ve. Ta ele be míalé ŋku ɖe nu ma ŋu be ee wo nyɔnu ne be yeagba tu ɖe gba tu ee yeabe xee yeawoe xee ne be aɖiɖi dada gbɔ deme edo me hã amewo le gota ŋkɔ sem ta kokokoa egbɔna ɖe ge ɖe go. Egbe ko prophecy ke ene wove nu. Ye gblɔe be ɖe nu ma womekpɔ wɔƒe na mo. Ne ekpɔ nyɔnuvi kple ŋutsuviwo eye wolé wo ka hã, ne wogbe bia mɔ eye ɖeko be yeawɔe ya ko e ko ko ya ko megbegbe ko ya ko ya ko ya ko ya ko ya ko ŋka. Ya nu yi nye ya ko ya medona o. Aha. Nenem wòle ma. Ta ele be míalé ŋku ɖe nu ma ŋu be, ee, afi aɖeke mefa o. Afi aɖeke mefa o. Eye afɔdada nàde ŋutsu bubu gbɔ agava anɔ srɔ̃wò ŋkume kpɔm gegle. Ee, ya nye nu vɔ̃ɖi, enye kunu. Eye míegblɔe be. Ŋutsu da afɔ alo megblɔe le kpɔlixɔ ya ma be ŋutsu da afɔ. Emɔ ka dzie ŋutsu afɔ da ge tsoe? Menye be ne ŋutsua yi nyɔnu bubu gbɔ ye nye afɔ wòda o. Gake ne nyɔnua yi ŋutsu bubu gbɔ eda afɔ. Nenye be nyɔnua yi ŋutsu bubu gbɔ ye wòva gblɔe na ŋutsua, ŋutsua be a tso emea mewɔ naneke o. Ya tsi ŋu kpoe. Eyo ne wokui ame eɖa dzesi o. Eye me ɖe wokɔe o. Ye hã gadze egɔme edze eyi dzia ee edɔ yi wòle be nyɔnua nalea ya xɔ ge ŋutsua gbɔna ale. Ke ŋutsua zu afɔdala. Ke ŋutsua zu afɔdala. Mhm. Bubu hã yiwo ke hea gbegbe vɛ nɛ va nɛ nye nyadzikoklo ebe ɖe asi ɖe ketɔ ƒe me. Nyadzikoklo ebe ɖe asi ɖe ketɔ ƒe me. Ƒome aɖewo lia e, womeɖea wo nɔewo ɖe nuwɔna alo nudzɔdzɔ ɖeka eve ta. Ya ta eyi ne va dzi vi ne ne va fofu ne ƒome ma dzo le molɔlɔ go lo. Ne efua xo dzi wɔme nyi hã wogbɔna kɔ ge le blema me wogbɔna kɔ ge ade xɔ ne ŋutsu le aƒea me ƒomea me. Aha. Numawo ne dzesi vava kɔ gbegbe vana. Elabe ɖevi ma ke dzi go yina wowo míeyɔ be dzidehlɔ̃miwo. Wo míeyɔ be dzidehlɔ̃miviwo. Elabe ee eʋu bubue le eme. Ehlɔ̃ bubu va tsake hlɔ̃ bubu. Nenema wòle ma. Aha. Nenema kee dzimakpɔmakpɔ. Ŋutsu aɖewo ya togbɔ be míegblɔe be aƒedzikpɔkpɔ Ŋutsu kple nyɔnu ƒe dɔdeasi. Menye ŋutsu ɖeka ƒe dɔdeasi wònye o. Ŋutsu kple nyɔnu ƒe dɔdeasie nye aƒedzikpɔkpɔ. Aha. Ŋutsua tɔe nye be wòadze agbagba adzi taziɔƒe ne eƒe ƒome. Wòadze agbagba anya be ee nyɔnua ye kplɔ da ɖia edzea dɔ. Ne wodze dɔ ɖe woyɔ dɔ me. Wɔ dze agba nya be ee hafi nàyi dɔyɔƒea, enuwo tana womenɔ ma mayi edɔyɔƒe o. Ŋutsua nade dzesi nu mawo. Nede dzesi nu mawo vɔ hafi le nuɖuɖu gomea, ya contribution ni. Doucement, mi tɔa doucement. Ehɛn, ko vɔ, ke miezɔ ɖe ŋgɔ. Gake ŋutsu aɖewo lia, woƒe klɔsi va ka ko wonye. Kplɔ va ka. Ebi ho. Ebi. Wɔwɔ gɔdɔ ano ham bɔm. Ne woke ʋu wɔkɔe aƒo detsia me pa. Yo ko woklɔ asi. Woklɔ asi wotsitsi asi ɖe kpaligbe. Wodzo. Womenanam o la, womenanam o. Gake wohe ŋuia ɖum. Womenanam o. Numa hã ne wova te agba va wu tsɔtsɔ ɖe nyɔnua kɔ ke nu gbɔdzɔ. Bubu hãe nye srɔ̃ɖeɖe ɖe srɔ̃ dzi. Srɔ̃ɖeɖe ɖe srɔ̃ dzi. Fine. Ne míebe srɔ̃ɖeɖe ɖe srɔ̃ dzi, ame geɖewo sea ame bubue. Nu yi míedzi be míagblɔ le afi ya koe nye be, ee, ɖevia suetɔ, awɔe va ɖe Azaro. Koa, yewo metɔ ve gbɔ o. Ne be neva nɔ ye gbɔ ne yewo kpli yewo no tadzeʋua no dɔ ɖɔ ŋkɔ. Kaka ne ve dɔ me kɔ, piam! Azaro ƒu ta ŋu ho. Etu ŋkpli gɔ hã ho. Hafi nava nya kɔ Azaro do ƒu wòtia. Ema eha gbegbe kɔ va ni. Enye hlɔ̃nu. Enye hlɔ̃nu. Nu mae wɔm be ee le aƒe aɖewo mea moto kuvi abe le miewɔ program ma ŋtsɔ moto kuvi edo fu vi kple dada. Ehlɔ̃ ŋutɔŋutɔ. Numawa ne nyɔnua edzi le esi kɔa edzo ge fiflae. Ee ɖekɔ gblɔ be yeadzo ne ye via nanɔ atsuaƒe atsuaƒe le nyo ne wòbe yeanɔ ta ɖe nenɔe yewo tia nenɔ atsuaƒe. Evɔ gbegbe va. Dzɔgbevɔ̃etɔa, dzɔgbevɔ̃e aɖe li yi ke one, eɖewo lia metsona nyɔnua gbɔ o. Eɖewo lia metsona nyɔnua gbɔ o. Ŋutsua hã ƒe wɔƒe li. Mía ŋutsu aɖewo míelia taflatse, elẽviwo mesɔ gbɔ le míaƒe tsi me o. Elẽviwo womesɔ gbɔ le míaƒe tsi me o. Ewɔe be e, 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 ŋɛŋɛa nye ewɔe be ŋɛŋɛa mevana o. Alo nyɔnuvia Alo nyɔnuvia etsi dzi ɖe xexea me ŋu. Yewo ƒe asieke alo ƒe enyi xɔxɔ kɔ evɔ edze eŋudoglowo xɔxɔ gɔme. Ale be vidzidɔ va xɔ bi. Eya bia ku kɔ eʋu ɖi. Hafi le va nya kɔ ɖudzɔ ɖo nyɔnuvi ma ŋu. Ee, nye nye megbɔnɔ. Yes. Numɔwo hã nenye be eh, srɔ̃ɖeɖea va ye gɔmesese meli o, womewɔ dodokpɔwo o kɔ, gbegbe te ŋu vana to mɔ ma dzi. Traɖitɔe nye ƒomea ƒe gege ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Maɖe nyɔnu kple ŋutsuwo ɖe wo nɔewo. Gake nyɔnuvi ma me dziɖeɖi mele esi le aƒea me o. Esrɔ̃ nyɔnutɔwo tsoe afi. Ne srɔ̃nyɔnu tɔwo tsoe afi, wotsɔe afi. Eye lɔxɔ hitɔ fie, wohitɔ fie. E, enu ya, e, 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 ne le nenema, awo ɖe srɔ̃ƒea me vivi ge ne nyɔnuwo ɖe. Ee. Ne be nyɔnu ɖe srɔ̃ ye srɔ̃ƒomea ge ɖe srɔ̃ɖeɖea me kɔ, ne be nyɔnu ma dze afɔku. Ne yi gege ƒe ɖe me ye mege ɖe me nyuie o. Ne ge ɖe eme, mege ɖe eme nyuie o. Ema fia be ee, eva zu wo kple srɔ̃nyɔnutɔwo, wo kple srɔ̃nyɔnutɔwo wova zu atusi. Wo kple lɔ̃xowo woazu atusi. Ne le nenema koa, e, e, gbegbe gbɔna. Gbegbe gbɔna. Ta srɔ̃ɖeɖe, ƒomea ƒe gege ɖe srɔ̃ɖeɖe me enye nu vɔ̃ɖi. Ƒomea ƒe gege ɖe srɔ̃ɖeɖe me enye nu vɔ̃ɖi eye hea nugbegblẽ kɔ vanɛ. Mele me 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 fi wɔ ƒome nage ɖe srɔ̃ɖeɖe me ye be woatso beléle ne nyɔnua ehee ye ne le nema dzidzɔ nɔ aƒea me. Gake ɣeyiɣi nyɔnua mekpɔ dziɖe dziɖeɖi meva le nyɔnua si le aƒea me o to esrɔ̃nyɔnutɔwo esrɔ̃ɖiawo, srɔ̃gãwo, lɔ̃xoawo, lɔ̃xoa zu tusia. Ne le nenema, dziɖeɖi meli o. Ta srɔ̃gbegbe gbɔna. Srɔ̃gbegbe gbɔna. Nenye be míekpɔ nu yawo katã de dzesia, eɖewo lia, enyaŋuɖoɖo. Nyɔnua menye le woɖo nya ŋui o. Kaka ŋutsua nagblɔ ɖeka ya agblɔ eme eve ne agblɔ eme blaeve ne ŋutsua. Nyaŋuɖoɖo evɔ Biblia na míenya be nyaŋuɖoɖo fafɛa etsia dziku ŋu. Ke gbedaɖeame gbɔ enana be dzi flana. Gake nyɔnu aɖewo medze si nu me o. Ye ne wole dzi nenema ʋu kɔ ehea masɔmasɔ vɛ. Ye gbegbe vana. Aha. Ne eme wòle alea ɖe, ne gbegbea va ɖe, Ele be gbegbea wɔ to semɔ dzi. Menye be ee e mema nye kpli míegali srɔ̃ kple srɔ̃ fia ede ƒe tɔ, ede ƒe eve alo ewɔ ma ale ne ee nenye be nyɔnu ŋutsua medzi wokpɔm o, dzikpɔkpɔ fu ɖem alo nu yiwo katã mexlẽ fia wonye afɔklinuwo le atsuaƒea ee ese fɔ wòle be nàɖe. Esefɔe nàɖe. Esefɔ ɖeɖe ya etsona nuka e emɔ yi ke amea zɔ. Vevietɔe nye be nenye be woda aƒeme ne nyɔnua ye woɖe asefɔ wòde wòɖea vi hã be ao nu ya le wo wo ne yewo nya nu ya ale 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 wokoe nye fuɖeɖe. Ya ta ao agba meganya tsɔtsɔ ge nem o. Mixɔ ɖam be ee ne míakpã boŋ wonyo wu. Ne agbe nanɔ anyi, ɖeviwo nakpɔ agbe. Evɔ nenye be gbegbe va, egblẽa ɖeviwo dome, broken home, menana dziɖeɖi ɖeviwo zɔ tu o, ɖeviwo mezrɔ̃ tu o. Nenem wòle ma. Ta ele be míalé fu nu ma. Eye nenye be ewò nyɔnu nèbe ye srɔ̃ gbe ma, yewo srɔ̃ aɖe ese gbɔ, ese nakle mia dome. Ese nekle mia dome. Nu yawo ƒe anyi manɔm na ese ma amewo dome kla ge o ko wobe yewogbe yewo nɔewo, yewomegale yewo nɔewo gbɔ. Ewɔe be ŋutsu yi ke ŋu wova ku ɖoa, ŋkubia va nɔ ŋutsua ŋu. Ŋutsuwo xɔ va bia ŋku ɖe ŋutsu yeyea ŋu yiwo ke eha ku va nɛ. Eya ta ele be mía alé ŋku ɖe nu mawo ŋu ale be míanye nu yi le yi ke mía azɔe. Ye nye ɖoɖo nyuitɔ. Ee, nenye be me fiahawo yi ge gbɔ yi ge o, me e, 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 alo ʋɔnu yi ge o, ke megbe nyɔnu o. Mía me yiwo ke ekplɔna nyɔnuwo ɖo hã, ele be míade dzesi nu ya be ee, nenye be ʋɔnu mekla me, me, ekla ameawo dome o, alo fiahawo mekla ameawo dome oa, nanye be mema esrɔ̃tɔ ko wonye. Ele wole ali ƒe blave, wole ali ƒe blatɔ, esrɔ̃tɔwo ko wonye. Woɖe wo, wole wo nɔewo ŋu. Ese mekle wo dome o. Eya ta ne ege ɖe emea, edze se. Edze se. Eya ta nenye be nyɔnu aɖe gblɔ nya ma na wò eye kokoko wònye wò didi be yeaɖia, gblɔ nɛ be nena se nakle wo kple srɔ̃ xoxoa dome hafi ne yeɖe ga yeaɖi. Elabe ne se mekle wo dome o nèvae ɖia, ède ka ve ne ɖokuiwò. Ŋutsuwo xɔa ekpo mɔ tu nu sia nu kpli o. Ta ele be míalé ŋku ɖe ema ŋu. Akpe. Yo, míaƒe nyaselawo kple nukpɔlawo katã, makpe dam na mi be mieli kpli mí. Ɖo ŋku dzi be le Revival 89.8 mama dzesi etɔ ƒe yaʋa la dzi ale be ŋdi ya míegale dekɔnu ƒe akpa dzi. Gawo miniti 22 ye nye ye ƒoƒom le míaƒe kpɔlixɔ me le afii. Memɔ ɖe ge na wò be na ayɔ biabia ɖe le asiwò ku ɖe nu yi tɔgbui fia ŋdi ya nua nabia gake hafi míayi ɖe akpa ma, tɔgbui madzi be mabia ale, Ŋutsu aɖewo ɖena srɔ̃ yi ke mewodina be yewosrɔ̃ nu wɔ dɔ aɖeke o. E, English yevuwo be housewife. Housewife. Ta nenye be Azaro ɖem, ewɔ nu sia nu ɖe tanye mele eƒe ŋkɔ me gake abe nyemegawɔ dɔ ɖeke o menye housewife hafi enuwo meva sɔsɔm nɛ o, ʋu dɔléle va ge ɖe eme. Le go ya me mekpɔe be naneke mele nye ŋutɔ ɖokuinye si makɔ asɔpɔt ɖokuinye o ta ewɔna be nyɔnu aɖewo le line ma dzia wote gblɔna be no yewomafi ya nɔ ge akpe fu o. Le go ya me nenye be memegbe ŋutsua ɖe anye vodada le nye akpa dzia? One, enye vodada le wò akpa dzi. Enye vodada gã aɖe le wò akpa dzi elabe maɖee ke nètso wò dzi na. For better for worse. For better for worse. Nenemae. Maɖee nètso wò dzi na. Nu ka ke dzɔdzɔm o, nu ka ke medzɔdzɔm o. Na ana mu ʋu, ana memu ʋu o, fi mi ko nèle ma. Okay. Nenye be mele nenema o kɔa, melɔ̃ nyɔ, melɔ̃ ŋutsua o. Melɔ̃ ŋutsua o. Eye ŋutsu yiwo ke wɔna nu ma, ye nye be míeyɔna nu ma be ŋklui. Okay. Ŋutsua ƒe susue nye be ne ye srɔ̃ ne yi asigbe ma, ɖewomahi ame aɖe ava abɔe. Mm. Ame aɖe ava abɔe ato egbememɔe. Ya ta nenɔ aƒea me eye housewife yeanɔ nu sia nu dzim nɛ. Nenem wòle ma. Mm. Gake ne be nyɔnua ne nye housewife wònɔ aƒea me, nu sia nu kpo yeƒe mo. Ne le nenema ko nu sia nu kpo mo. Gake mete ŋu wò dɔdeasiwo me ke efunyafunya wɔme nyɔnua. Mm. Le ma mea, nyɔnua ate ŋu ato ma me agbe o. Akpe. Eme kɔ. Mayi dzi ale tɔgbi. E, nenye be nye kple Azaro mínye srɔ̃tɔ ko ekpɔ ge be ŋutsu aɖewoa, e, metsitsim fia dze ŋunyanya. Ekpɔ ge be ŋutsu aɖewo te yɔna wo srɔ̃ gbãtɔ dadatɔe agblɔ na wo be sema, medzi be maɖe nyɔnu kpe o. Eh, they try to seek nyɔnu gbãtɔ ƒe attention akpɔ be ɖe alɔ̃ ɖe edzi hafi yewoakplɔ ame evelia vɛ. Ne míaɖe asi le mía ʋeawo ŋu age ɖe Moslemiwo ƒe akpa dzi akpɔ be atsusiwo mewɔna dzre o. You see them so close and tight, eɖewo kura wote wɔna ŋko. Gake ne míanɔ míaƒe akpa dzi azu eʋeawo míenye míagblɔ mía tɔ. Eh, ŋutsu aɖewo te gblɔnɛ ne wo srɔ̃ bome be maɖe maybe ewɔe nye ewɔe nye gbã. Wogblɔe ne gbãtɔ ɖe eve vɛ. Eve aɖewo va akɔ to dzinu akplɔ tɔ̃lia vɛ. Ŋutsu aɖewo te dzena agbagba dena bubu ma wo srɔ̃ gbã kple eveliawo ŋu agblɔe no. Gake eɖewoa ɖeko nɔ anyi nɔ ge ko wokplɔ ame va da ɖe dziwò. Nenye be nye kple Azaro míli abe atsu kple asi ko Azaro va kplɔ nyɔnu va da ɖe dzinye be srɔ̃wò nye va ɖe va kpem le nye manyamanya mee megbi ɖe, evodadae wòanye le nye akpa dzia? Hey, gbã, nyɔnue wòva kplɔ gbã, eh, eh, Ŋutsua ƒe nyanya manamana esrɔ̃e le yewo xɔ ŋua, enye vodada. Okay. Enye vodada. Elabe ne ekplɔ nyɔnu aɖe da ɖi, mí katã míewɔna vodada ma. Ne ekplɔ nyɔnu aɖe da ɖi ye neva yi nyɔnu bubu kplɔ gea, nu yi nye wò kuxi, nu yi nye wò kuxi ya tae ne nyɔnu bubua dzim ɖoa, ele be nyɔnu xoxoa nasi. Ya ta megblɔe be ee. Ame aɖewo ɖea srɔ̃ eve, etɔ̃, eku ɖe edɔ yi wɔm wole ŋu. Fifia edɔ ɖewo yi du edu bubu mee. Abe fifi le fia miedɔ mi mi kple srɔ̃wò miele tadzeƒu ye edɔ va ɖe eɖewo kɔ yi ɖe ege alo hoe. Aha woawoe adzo. Eyi ne dzo yi ho ma srɔ̃wòa ɖeka le nu ya eyi wòle aƒea mea eɖo akpletse dzo dzi eko wɔ ɖe eme ko nyɔnu va do o wò ŋutɔe nua ɖa ma o maxɔe maɖa no woe etsɔ maxɔe maɖa no woe nyitsɔ maxɔe maɖa no ko ezu enuɖala ekpɔe ta nyɔnu eve etɔ ɖeɖea eɖewo toa mɔ ma dzi eye eɖewo toa kɔnyinyi dzi abe le megblɔ le kpɔlixɔ ya me ene eɖewo toa kɔnyinyi dzi Ame aɖewo li abe efiawo enea, woawo la, ɣeyiɣi aɖe lia alo osɔfo, ɣeyiɣi aɖe lia mele be nyɔnu ma le ɣeyiɣi ma me wòaɖe nu ne nenem ƒe me ma wòaɖu o. Aha. Eye wònye be ede dzesi nu ma ke eɖo gbɔdo. Eƒe gbɔdo maɖomaɖo gake nu bubu dzɔ. Aha. Ta nu ma hã ehena esrɔ̃ eve etɔ̃ ɖeɖe kɔ va nɛ. Aha. Elabe ɖoƒe yi ke amea lea, le kpɔɖeŋu me abe nye ene. Aha. Ye e, e, nyɔnu ɖeka ko le asinye. Fifia, gaƒoƒo ɖo ne nyɔnu ma be wòado le aƒe me. E, ese nya me na mi, wòado le aƒe me. Mete ŋu ɖa ge meɖu go. Fifia nye ŋutɔe ma le mekplia gbɔ ko maɖe be ago. Ɖewomahi mekuɔ kɔ ɖe tsia me. Hafi agoa ɖi. Leke mewɔ ge? Le tutu mewɔ ge hafi akple ma bibi ge meɖu gea? Evɔ nye mete ŋu aha mete ŋu gbɔna anyi nɔ ge ɖi manɔ blum o. Nu ma hã ewɔnɛ be ŋutsuwo va ɖea srɔ̃ eve. Gake nu yi medzi be magblɔ koe etɔ̃liae nye be ŋutsu aɖewo ŋutɔ woƒe vi veve. Gbegblẽ. Ee, enye vi vevea míegblɔna. Gbegblẽ. Menye gbegblẽ o, vi veve. Vi ve, vi veve. Ekpɔe, ŋutsu aɖewo ŋutɔ woƒe vi veve yi hã wɔnɛ. Yi hã wɔnɛ. Wowo koŋue create na problem a wu me yiwo ke vi veve fu ɖem na. Wowoe create na problem ya gɔ hã ɛ ɛ ɛ maɖewo akura Nyɔnu anyinɔ ge woakplɔ wo srɔ̃ xoxo anyinɔ ge woakplɔ nyɔnu bubu akɔ va da ɖe xɔ me. Wo srɔ̃ xoxoa le goto evɔ xɔ ŋgo ɖekɛ me ko le. Akpɔe numewo katã wodzɔna. Wodzɔna. Mm. Ta ŋutsuvi vewo hã ɖeko woli ko wodzina. Wo hã ɖeko woli ko wodzɔna. Mm. Ee, ta le nyateƒe ma ne be nèɖe nyɔnu ye ne bubu kɔ ga kɔ kpuia, nu yi nye wò kuxi hafi ne ga velia dzi ma, ele be wòanɔ nyanya ne nyɔnu gbãtɔ. Mi kpli mia discuss. Nyɔnu aɖewo lia woa ŋutɔwo kura wogblɔna be ee le kuxi le kuxi ta nawɔ nui na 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 nadzi enu ya kɔ vɛ ne wòanye kpeɖeŋutɔ nam. Ame aɖewo wowɔnɛ gake mía ame aɖewo míewɔnɛ o. Nenem wòle ma. Eh, tɔgbi, eh, nenye be ma azã wò ŋutɔ wò submission mm. ɖe biabia yi ŋu nèɖo nam ŋu, mm. nu kae wòagblẽ? Menya be ne mebia biabia yi gbɔgblɔ ge be blema me va ya self contained ƒe naneke meli o. Dzodoƒi ko yewɔna ɖe gotokpo atso bea gbee. Mekplia le te ke ɖe nàbɔbɔ age ɖe te ta. Mm. Nenye be enye fia ye nèɖe srɔ̃ me, wò ɖe ŋutɔ mete mekpli gbɔ ye abe ale yi nègblɔe. Mm. Anɔ afi ma ko ame aɖe nado ago. Fifi laa fia self contained wotumee míele. Mm. Nyateƒe nye wònye be menye ame sia ame ƒe aƒeme yi ge nèle fia akpɔ self contained o. Yeah. Gakea kokokoa kitchen a it will be in a way that it it in an enclosed area maybe mm. mikɔ single room aɖe kɔ wɔ kitchen. Yeah. Nu kae wòagblẽ tso nuwò be enye fia, enye osɔfo, enye sɔfoɔ, enye trɔ̃nu aɖe yi ke nenye srɔ̃ ɖeka le asiwò, nyɔnua dodom le aƒeme mete nu ɖa ge na wò ɖe wò kɔnyinyiwo ta be wò ŋutɔ nàge ɖe kitchen aɖa nu, nukae wòagblẽ tso nuwò? Ee, enu gblẽ ge. Elabe eyi ame aɖe do goa, menya nu kee ɖe ame aɖe ŋu o hafi wòva be yeasi wo atso o. Fifia wòe ma le dzodoƒui. Ɖeko nèko wɔ ɖe tsia mee ma. Ke be netɔ, yegbɔna. Ye gbɔna. Nu ya ɖi ɖe ŋku va tsoe lé le aƒe me. Mezu haxɔla. Exo hae. Nu mo le ma. Eye abe le negblɔe ne me sia me nka self container mm. ale da xɔ le o. Mm. Mi be ale da xɔ. Ah, Ale da xɔ. Ale da xɔe. Okay. Elabe wo ŋutɔ eɖe nua le exɔ me. Ganɔ anyi ɖe xɔ me eye ne ɖui vɔ, eganɔ anyi ɖe xɔ me, ganyi ɖe xɔ me. Tsɔ dzi mlɔ ɖe gbɔ. Tsɔ dzi mlɔ ɖe gbɔ. Ee, ta me ame sia ame si ale da xɔ lo. Ee, ta nu mea dzɔna kokokoe. Nenye be amea nye kɔtɔa kɔ, nyɔnu ɖeka mete ɖe go. Ee, akpe. Okay, mekɔ. Ame aɖe be ask him what about if you explain the reason to the first wife that you want to get another one and she refuse? What do you do? But remember she's doing what you expect, but you think the new one can can do it. Yes. Fie koa, nu yi dzim nèlea, egblɔe na ame gbãtɔ. Togbɔ be ame gbãtɔ enu sia nu wɔm abe nyɔnu nɔa tuƒe ene gake egahiã ne evelia elabe ekpɔe be evelia hã ne hã va ate ŋu awɔ nenem ƒe nu ma. Ye gbãtɔ be melɔ̃ ɖe edzi o ɖe. Ii, Enya be nyɔnuwo meɖe agodi ɖe godi dzi ne wo nɔewo o. Yae le be wòanɔ nyanya. Womeɖe agodi ɖe godi dzi ne wo nɔewo o. Fine. Nenye be susu yi ta nèbe yeaɖe nyɔnua ɖo nèva yi gblɔe nɛ. Nyɔnua ɖewo ame do ge ɖa gɔ̃ hafi wònya wò o. Ɛhɛn. Ne egblɔe nɛ, nu yi ta nèbe yeawɔ nu ya ɖo, ame aɖe yi ke e, e, exo hehe nyuitɔ lɔlɔ ge no. Ame aɖe lia, ya melɔlɔ ge gbã, melɔlɔ ge tsɔ o. Ke negbe aƒea koe agbã. Aha. Ta eɖewo lia, eye yewo ʋua du dra be eye yewo dzo. Eye ne dzo ko eʋu mɔ na amae. Eʋu mɔ na amae be ne woyi, ne yi dzi, eyi dzi. Eye ye ma megblɔ be ŋutsu aɖewoa, woƒe vi vevee wɔnɛ. Yewo gblɔna be ee, enye nye, enye nye enuya aƒea, aƒetsia. Nye aƒe, enye nye tɔ le aƒea me. Nu yi me be mewɔ ga, ya wɔ ge mele. Mekpɔ mɔ awɔ nu. Na be gɔmesese mele atu kple asia dome o. Aha. Ta ŋutsua ƒe susu ye be ke meɖe wòadzoa? Ke meɖe wòadzoa? Eɖewo li aku ɖe edɔdeasi wòle be ŋutsu kple nyɔnua woawɔ le srɔ̃ɖeɣia womewɔe o. Ta womede dzesi wo nɔeawo o. Ŋutsua va nye gbɔ ŋutsu. Nyɔnua nye ŋutsua te gbɔkpɔli, nyɔnua te alẽkpɔli. Nyɔnua le gbɔ, ete alẽkpɔli. Ta eyi mea te gbɔkpɔlia nye ŋutsua me e, e, satisfaction kpɔm o. Me satisfaction kpɔm o. Ta godo egbe ɖo ge. Ne mo le ma. Eme kɔ. Míaƒe nyaselawo mieyɔyɔm gake biabia geɖewo le gbɔnye hafi mabia tɔgbui hafi maɖe mɔ na mi. Tɔgbui, míage ɖe Biblia me. Ya. Ne mílé ŋku ɖe Abraham kple Sarah ŋu, míese egɔme be eyi woɖe srɔ̃a, evikpɔkpɔ va zu dɔ. Ye nye yi be efufɔfɔ ne Sarah ƒe akpa dzia, eva ɖe fu. Sarah ŋutɔ dze agbagba eɖe asi le egbɔ nɔvi ŋu na srɔ̃a. Wo kpli wodɔ ko amewo ƒe amenuvevea, efu va va. Le go ya ma fia be míase eme be Sarah nya be kuxi aɖe le ye ŋu. Susu ma tae evi mevavam o. Gake yonye edzi be evi nenɔ ye srɔ̃ si ta, edzi nyɔnu ne esrɔ̃a. Ke fifia kee nye me vi dzim, me dɔ wɔm nu abe esrɔ̃ nyɔnu ene. Nu sia nu yi ke dze be nyɔnu nawɔ ne srɔ̃a le aƒe me ko memewo katã wɔm. Kaka be madze ŋe ko basia medze ŋe. Kaka be mawɔ nɛ ale ko mewɔe ko nava nɔ gbɔgblɔm nam be yebe yeakplɔ ame evelia vɛ. Nenye be míama nyɔnuwo ɖe alɔfa dzi le xexea katã mea, percentage nenie ate ŋu alɔ̃ ɖe nu ya dzi nenye be menya be kuxi aɖeke mele nunye o? E, le nyateƒe mea, egbe nyɔnuviwo, egbe nyɔnuwoa, woya ne ede wo machine me hã womelɔlɔ̃ ge o. Nya ma te lɔ̃ ge o. Egbe nyɔnuwo. Nya nu do abi na melɔ̃ ge o. Ne ede wo machine me kura ɖe, womelɔlɔ̃ ge ɖe edzi o. Ye ta fi ma ye ŋutɔ gblɔna gblɔ, okay, me I go do am. If you don't like, go. Yi ke menye dzɔdzɔetɔe me o. Menye nyuitɔe nye me o. Nenem wòle ma. Menye nyuitɔe me o. Gake eyi wònye be wò hã asitɔ kɔ va ɖo asi o. Edzi be yeaprove be eye nye ŋutsua le aƒea me. Evɔ nyɔnukpo medɔ gblɔƒo o. Etɔ ya tsi blaga. Nenem wòle ma. Nenemae. Tɔgbi, looking at nature like that, it seems like nature has really cheated us. Ah. 0550013423 0550013423 Game ade be nàyɔ biabia ɖe le asiwò ku ɖe atsugbegbe yi tɔgbui fia ŋdi ya nua. Nɔvi gbãtɔ le afi, wòe zɔ. Agbo. Ame. Ɛɛ, Sister Queen, míefɔ nyuie ɖe. Míefɔ. Mese mɔ kɔkɔ enyi ba ne tɔgbi tɔxɛ. Akpe. Ye me do gbe zikpui tɔtse asinyo. Etu de bego. Medzi ma bi tɔgbi be eɖe eƒe kɔnuwo me. Aɖo eɖe kɔnuwo me to evewo ƒe kɔnyinyiwo ŋu. Ke medzi ma bia be menye be ɖe kɔnyinyiawo te ne ɖe nyɔnu wɔme atɔ̃. Koe dzɔgbevɔe kple dzɔgbenyuitɔ ko wɔme atɔ̃ katã va ɖo asi nɛ le ƒe ɖeka me, dzinu ɖeka me. Nya ɖe ega egawɔ ge be nàgaɖe adelia kpe ɖe eŋuti hã. Enya ma kura manɔ nyɔnuwo ƒe afɔ dome maɖo nya ya ŋu no kura hafi tɔgbui naxɔe. E, nenye be nyɔnu woame eve wònyea, míate ŋu agblɔ ɖewomahi asɔ. Gake kokoko ame aɖe tɔ vava gado ŋgɔ na ame aɖe tɔ, ame aɖe tɔ ŋu hafi ame aɖe tɔ. Bam. Kaba wo mi sa mete vava ge wo katã woasɔ o. Elabe ne èlé ŋku ɖe mía nyɔnuwo ƒe asiɖoanyi ƒe circle-a nua, ekpɔ ge be ame aɖewo zãna 27 days. Ame aɖewo tɔ dzidzina. Ye nye yi be ame aɖe fia dodo ge le aƒe ma ŋkeke etɔ̃ ko wɔ ge wòle ʋu nado le eŋu ko evɔ ewu nu. Ame aɖe ŋkeke atɔ̃, ame aɖe kɔsiɖa ɖeka wɔ ge. Ame aɖewo kura tɔ gadzidzina yi ke wo míaƒe lãmesẽdɔwɔlawo gblɔna be ya dɔlélee. Ta nyɔnu woame atɔ̃ mítsɔe ko be tɔgbui agbe be fia ɖe adzo, ɖe abla, ɖe aku, ɖe yawa, ɖe afi ko edzi egba fia ko ame woame atɔ̃ ma katã ƒe asi ɖo anyi nava alo woado le aƒemea. Ne dɔ nawu tɔgbui agbe vɔ wòagabe yeava ɖe adelia, ya mm. Lailai. Madzɔ ge. Medɔ wo go enye Nenye dua. be wòle nenema hã, ke nànya be tɔgbui agbe mewɔ woƒe dɔdeasi o le nyɔnuwo ɖeɖe me o. Elabe metsotso ge kɔ nyɔnua menye atsi wònye wotsona agbe me o. Metso ge gba kɔ aƒu ta nyɔnu be meɖe o va no nye xɔ ŋu ao kokoko miezɔzɔ ge. Ne miezɔzɔ nenema e e e woƒe e circle akpɔ ge. Yeah. Anya be o meyɔ circle ɖeka le wo si nadzi wò mɔ ɖa to. If you looking at the circle too, it changes. Yes. Ah, susu ma tae mía ame aɖewo, ah, mía nyɔnu aɖewo míele very smart. Calendar le phone dzi na mí yi ke mínya time yi ke mí kple ŋutsu míadɔ fu magava o hã. Gaɖo me kaka nànya ko nuwo tsaka o ko evɔ. Evɔ. Eta ame aɖewo adzɔgbenyuiviwo ko wodzi. Ee, dzɔgbenyuiviwo. Eye elabe wonya be fu vava go. Ao. Calendar trɔ wo tome fu vava. Ei. Ee, nye nya ya neli. 055 00 13423 055 00 13423 ne eyɔ ko doa go maxɔ ɖe aƒea me na anyi ba ne tɔgbui hafi biabia yi le asi wa nabia nɔvi aɖe le afi wezɔ. Akpe. Ɛɛ, ehiã wu ga maɖo ya yɔm. Ne srɔ̃wò bu naɖo ga. Edzi ma to egbe ne tɔgbui be o ye ŋutia meduɔ. Ezi hame aɖe teƒe aɖe kɔ ku ɖe lisiŋlɔlawo alo ƒometɔwo ŋuti. Ɛɛ, Biblia be le ɛɛ nu yawo wɔ egblɔ be ŋka ɛɛ nɔ. Tsitsɔ be ɛɛ ana agba menya to be ne wɔ tsi he tsia gbɔ. Nenema. Ɖe Lisa ƒe gbɔsusu taa ye wɔm be maɖewo eƒugbe ƒe akɔŋkɔ srɔ̃ ɖemee. Ta maɖo ta fla si be tɔgbui naga azi hã maɖo afi ma godzi ne ƒometɔwo ne mi vevie kple su be ne agba nanya tsɔ ne míasɔ heawo akpe. Yeah. E, nu yi list nu ma ɖe enye nu yi ke ele be míalé ŋku ɖe eŋu vavã. Elabe srɔ̃ɖeɖe ɖe menye nuwo ado agba exɔ blibo na yɔ mee nye srɔ̃ɖeɖe o. Menye woado agba geɖea ye nye srɔ̃ɖeɖe o lo. Ke boŋ dzidzeme yi ke amea kpɔkpɔ ge le aƒea me ye nye srɔ̃ɖeɖe. Ya ta nenye be srɔ̃ɖeɖea woda asi ɖe edzi, ŋutsua ƒe avɔ, dada ƒe avɔ, ye wokpɔ vɔ eve aɖe, tsɔ ahatukpa woame eve aɖe tɔ ɖe kpe ɖe eŋu koa, ede bliboe. Ede blibo. Gake fifia nu ye va zu, ezu competition. Eye woyi ame yi ɖe ƒea, me, mebe meyi e, e, nu yi e, Bema camp esrɔ̃ɖeɖe ƒe ne vinye ɖeka. Agba yi agbatsɔlɔwo dza, wowu ame blave. Me yiwo ke lé agba ɖe ta, wo eve dome, wo eɖe mi agba lé ge ɖe ta. Adzi bɔwɔbɔtɔwo nɔ ʋu ƒom ne mi mialé agba ɖe ta hafi ava yi dɔ go age ɖe aƒea me. Wowu ame blave. Aha. Biabia ɖe be dɔ ka wɔm ama le. Ke ma egbɔna dze ge be ame aɖewo koe gbɔna srɔ̃ ɖe gee. Ame aɖewo meɖe ge o. Nenem wòle ma. Eta ele be ƒomeawo woalé ŋku ɖe nu ma ŋu be ee nenye ahatukpa woame eve ame akɔ vɛ hã eɖo dzesi. Dzesiɖoɖoe hiã. Dzesiɖoɖoe hiã. Ame nade dzesi be ee me ya nyɔnu ya ame aɖe ƒe vie. Maɖe ƒe vi wònye yi kpɔkplɔ ge, evɔ ele nyanyi nɛ be nyɔnugba ɖibagba wònye mesa agbagba ɖe ame dzi o. Ta ne wòyi ƒomewo gbɔ ko ye wòko ne ahatukpa woame eve hã wòkoe va de eva wò nu kɔ ƒo ɖo koa, eɖe nyɔnue. Eɖe nyɔnu. Gake fifia ezu ɖikeke. Wobe me ya me yi ƒe srɔ̃ɖeɖea, oo yameʋuwo kɔ va ɖie, meliwo kɔ va ɖie. Nye ya ta nu biabia ɖe be meliwo kɔ ɖe dawɔe. Meli yewo kɔ ɖe dawɔe. Numɔwo ƒle kɔ ɖe dawɔe. Alo ɖe mamawɔe. Aha. Ya ta míalé ŋku ɖe vevietɔ míaƒe egbe nyɔnuviwo ƒe ŋku gatoto. Woawo ya ɖewo li kura ne ko lisa wobe tso nuya nuya ke dzɔdzɔ ma nuyawo mieŋlɔ ɖe nyɔnuvi le ma lo nyɔnuvi aɖe va xɔ lis eva xɔ lis lo eye wòva lisa xɔ ƒa nuya bride price ŋutɔ yi ke nye ga yi ke mieŋlɔ 1000 ebe tso 1000 ekɔ wo ŋkae Ele be wòanye 10,000. Ema. Aha. Elabe enya fi yi. Enya fi yi. Gake ame aɖe kpɔ ge nema be me ya yewo yi ɖe ƒea 10,000 nye ga woko de ŋui. Efi be ƒomea me nenema ye ama kɔ ge ma. Ko vɔ yi. E create problem da ni. Nyɔnuwo tsi anyi ne mi. Ko vɔ. Mia ŋutɔ koe va nɔ wo ɖe. Adze agba na viwo. Ao menyi ba na agba na ƒomea me miawo o lo. Eye Nenema wòle ma. Ta ele be míalé ŋku ɖe numa ŋu. Ya nyateƒe matrɔmatrɔ wònye be ele be mía ƒome ɖe sia ɖe nelé ŋku ɖe numa ŋu. Be ɖe, ao, amea naku hafi wobe ne woɖii le agba ŋu ɖe, eŋu natsi. Eŋu natsi. Sɔhɛwo woate ŋu ate ŋu ate ɖe wo lɔ, wo to kple wo lɔxowo ŋu ɖe. Ne ya hatukpa eve o, hatukpa etɔ̃ o, woaxɔe kɔa, Woawo hã woɖo dzesi ne srɔ̃ɖeɖe. Ne nyɔnua nye srɔ̃ɖela kɔ tukpa eve ma, exɔ ge, atsɔ aƒe nɔ ge kaka adzi gle kple lo. Woate ŋu ade enuwo ʋu wɔ yewo xɔ ya, gake ŋkeke eve tɔ kɔ. Awoe. Ye ma dzo yina ɖa. Eʋu aho. Eʋu aho. Edzo. Eya ta ame gbɔgblɔ be menye nuwo ƒe agbɔsɔsɔ ye nye srɔ̃ɖeɖe o. Srɔ̃ɖeɖea dzi me wòle. Le susu ma ta ele be dzesi ko woaɖo be ee womekpɔ edzilawo kɔsia o. Ahan, ya ta wo dzesi ɖo ge ɖo ko vɔ etɔ akpe. Akpe tɔgbi esrɔ̃ɖenya aɖe do gbe le edu aɖe me le afi aɖe yi me ame aɖe tso nyɔnua ƒe ƒome ƒe akpa dzi gblɔ be yewo ya Nenye be ŋutsu aɖe edɔ ɖokui ko do fu nyɔnuvi aɖe le yewoƒe ƒome me kɔ efia be eŋu sika gbo. Enua me mekɔ nam o gakea eyi meva de ŋugble tso nua me bui be e elabe le yi yɔyɔwo vava mea edze be naƒle nu yi ne nyɔnua alo naƒle gake menye be ŋutsuvia ɖo da aƒeme nɛ alo bia tɔ ɖo ko wole eme ko efu va dze. Vɔ enyawo va ɖiɖim nenema le go ya me ɖe, ɖe míase egɔme be nyɔnuvia ƒe ƒomea dzidzi ge be yewoazã ŋutsuvia kpã? Nenemae wodi be yewoazii. Alo wokpɔ ŋutsuvia be ee, etso ƒome gã aɖe me, etso ƒome aɖe me yi ke kɔba menye woƒe problem o. Eɖewo li kura wobe ele be nàva tu xɔ ne nyɔnua. Ah. Ee, eɖewo lia ele nema, ele be nàva tu xɔ ne nyɔnua. Aha. Ya ta ne be wòle nema, ne va ɖe fugbeƒa, ye tɔtrɔwo vava me nema kɔ, agba ye menye atsɔ gɔ tsi heɖo tsia gbɔ. Evɔ. Mm. Elabe mete ŋu yina ame aɖeke ƒe ga ƒle ge alo ame aɖeke ƒe ga do ge be wobe ale wobe ale wobe ale nave eyi ne kplɔ nyɔnua vɛ vɔ nyɔnu ma ke ga complain ge be e, ŋkeke tɔa ye meɖu o. Mm. Mm. Ƒometatɔ kple vifofo Ame kae edze alo ame ka ƒe dɔdeasi wònye be wòabu kɔsi abu nuwo ne ŋutsuvi yi ke nedo fu wo vi nyɔnuvi le woƒe manyamanya me? Ya, ne le nenema, ɖekawɔwɔ nɔna vifofo kple ƒometatɔ dome. Eye vifofoa ele ƒometatɔ te. Ele ƒometatɔ te. Mea dzi via? Ee. Ele ƒometatɔ te. Te. Ok. Ya ta ele be ɖekawɔwɔ nanɔ wo dome. Kple susu be nya yi ke doa magata ta o. Viwofoa nanɔ nya yi gblɔm vovo, ƒometatɔ anɔ nya yi gblɔm vovo. Ao, nya ɖeka nanɔ wo si. Eye enye nu vɔ̃ɖi ma be ya ne wobui ya ne wobe Yina va eklu tsaƒu ƒu gbe kura hã, nye mekpɔe be wohe to aɖeke no. Elabe eyi ne bebem xaxaxa, womedze si wo hã be nu ye nenye o. Kakaka ʋuu ke fue va ɖe ha mi hafi nava doa, ele be nàɖe fugbeƒã. Fi mae wokɔ shia bu, ebu dzilawo kɔ shiae. Elabe mede dzesi wo be ee, wowo hã amewo nye dzi via o. Ta bu wo kɔ shiae. Enye kɔ shia bu míegblɔna. Eya ta ya kɔsiabu me ya ŋu sia ŋu yi ke wo eƒomea be ya xɔ ge yewo le asiwò, woxɔ ge asiwò. Gake menye srɔ̃wò nye nèɖe o. Eme kɔ. Hafi magaxɔ nɔvi aɖe ɖe eka dzia, tɔgbui me biabia ya bia ge, biabia ya message aɖe wònye va fiya ale be me ebia ge ale. Togbɔ be mele atsugbegbe ƒe akpa dzi o hã, eyi wònye srɔ̃ɖeɖe line dzi mí le ko srɔ̃ɖeɖe ƒe biabiae. Azaro be yeaɖem. Ke le go ya mea, nyɔnu yi ne dzim nye danyea, yewo nyae nye be fofonye mebia ye ta o. Agbanavie menye ye dzi. Ta fofonye ƒe ƒome alo fofonye ƒe akpa dzi mokpɔ mɔ akɔ list aɖeke ne Azaro elabe ame yi ŋkɔ ŋlɔm melea, mebia ye ta hafi ye dzi nye o. Ta ne mase egɔmea, efia be lista natso danyea ƒe akpa dzi. Is this right? Enye vodada gã aɖe. Enye vodada. Biabia lae nye be, Ee, taflatse ne nane dzɔ ɖe dziwò, wò kɔ va yi ne dawòa alo wò kɔ va yi ne fofowò? Fofowò ya ke nèbe mekpɔ ye dzi o, mewɔ nui o, wò kɔ va yi nɛ. Eye dawò ƒe hlɔ̃e le ŋuwòa? Dawò ƒe hlɔ̃ ye le ŋuwòa? Fofowò ƒe hlɔ̃e. Aƒetɔ kudzoe mate ɖa. Aƒetɔ kudzoe mate ɖa. Fofoa yi ko Elisa na ge. Yi ko ya gbɔ tawo bia ge le. Womeyina tawo bia ge dawo gbɔ. Ele be woabia tawo le fofowo gbɔ. Fofowo naɖe dawo ɖuƒe ɖo ɖi. Nenema wòle nɔnɔe ma. Nabe wò ya eyi wò ŋutɔe do ɖokuiwò agba nae. Ke ne be wo ne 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 dzi gbanavi. Edze ŋe gbana, fɔfu gbana, fɔfu gbana, dzi gbanavi. Eyi ne dzi enema ye wobe yewoa ɖe nui yewoa ɖe viwa. Maɖe ma be yeava bie viwa ta ya yi meɖe ga gbana o. Yeava bie viwa ta. Ne be ya gbana wo ɖe ye ta. Ok, nya me dzo ge nya ma ɖe viwa gbana yi. Eyi yonye ye nyo ne wokɔa. Le agbana nyo ne wò ne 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 do ɖokuiwò agbana le kɔ. Nye hã ma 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 do viwò agbana yi. Period. Nya ɖeke mele eŋu o. Ee. Ya ta nu mawo ƒomevia enye bubu ɖeɖe ame ɖokui dzi. Enye bubu ɖeɖe ame ɖokui dzi. Bubu yi ke lɔxo etowo nakɔ no megakɔ ge no. Elabe enya mawo se ge. Enya mawo sem be ee woawoe ɖe do ɖokuiwò agbana yi. Ta edzi gbanavi. Ye gbanavi ye be yeaɖa woa yeve ŋu wobe yeakɔ kpetesitukpa vevi na ene be gbeɖegbeɖe ne wokɔe vɛ na ya ya ewoe nye ame ka? Tɔgbi gaɖewo me ne èlé ŋku ɖe eŋua, vevesese nyae wònyena elabe ŋutsu aɖewoa kple ŋutsuvi aɖewoa, wokpɔna mía nyɔnuvi aɖewo ƒe tɔtɔ ye nye yi be maybe tsɔevie menye, ame meli o. Elabe ne èlé ŋku ɖe nyɔnuvi aɖewo vevietɔ geɖe aɖewo yi ke wo dɔ srɔ̃ma, ame aɖewo Ekpɔ ge be ɖewo vae ŋlɔna nu na amewo hafi axɔ ga akɔ ayi ɖe edɔsrɔ̃ƒe le wika me. Weekend ko wogadzo yi nudzraƒe na ame aɖe yi ke fia be efufɔfɔ mea nenem nyɔnuvi ma fu ma kpe ma a ŋutsuvi aɖe va be yeagba ɖe enu kpɔ be ɖe yeanɛ nuɖu ga one two one two aɖe ko efu va va eye ŋutsuvia nya be amemanɔamesitɔe ta esi le egbɔ. Megapa ma ɖim efu ma dzi kpɔm kakakaka. Ye va wɔnɛ be nyɔnu aɖewo gblɔna be me mebia ye ta o. Ee, nu yi le ŋu ma ŋue nye be, one, vodada tso nyɔnuvia ŋutɔ gbɔ. Eyi mi kple amea miazɔm, mi ɖeko miedze zɔzɔ gɔme kɔ, wo ya eklɔ vɔ ɖokuiwo ŋu nɛ. Ame vivie. Eklɔ vɔ ɖokuiwo ŋu nɛ, enya ame yi, wònya ame yi ƒomevi nènye. Gblɔ nyawo nɛ. Egblɔ nyawo nɛ tso ɖokuiwo ŋue. Vɔ ɖewo mahia ya megblɔ tɔ nɛ o. Nu ke ɖe ba zɔ, ekpɔ ge kɔsiae. Be ɖeke sɔ ge le eme no. Mm. Hã. Numae wɔe be taflatse bɔn one bɔn two wova bɔ. Yi. Ne míegbɔgblɔ be bɔn two bɔn three a, menye ameawo ŋutɔ nyɔnua ŋutɔ ƒe dzidzi o lo. Eye ŋutsu gbãtɔ do nenema. Yewo li ʋuu wobe yewo be lém ne yewo ɖokui. Ame aɖewo wova gblɔna be ee ne wò ɖeka nèli nenema, wò ɖeka wò ʋu dɔ ma egbɔna ŋugble ge ŋuwò. Ah, ke ne le ma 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 maɖoe kpɔ. Kaka ne be yeaɖoe kpɔa, kanya ega bi. Eyi ne eyi ne bia ne ma eva dzi ezu bɔntu. Negali meva hã ga run away. Negali ʋuu be a gbeze menɔ ŋvo. Ɖo tua ŋu ŋu. Nega yeagaɖoe kpɔ ko kanya ega koe. Maɖewo ƒe dɔ menyo. Maɖewo ƒe dɔ menyo. Oya ɖo ɖo ya ɖeka gbãtɔ ma ko vɔ piapia wokoe ho. Ɛhɛn woƒe dɔ menyo. Memawo ƒomeviwoa woawoe wɔna born three born four. Gake srɔ̃ mele wo si o. Nenem wònɔna ema. Yeah. 055 001 3423 055 001 3423 Gawɔ miniti blatɔ̃ vɔ eve ye nye ƒoƒom le míaƒe dɔwɔƒea me le afi gawi ɖekɛ tututu ko ake metu kaƒo gbɔ nɔvi aɖe le afi wezɔ. Yeah. Ago. Ame. Yeah, menyi ba tɔgbi. Ɖevia ketɔ. Metɔ. Meɖe kuku ɖe, medi ma bia be nenye be wòƒle nyɔnuvi aɖe mi zɔzɔ, nègblɔ nɛ be o, yi dzi yeave dze si dzilawo wògbe, wò kekekeke ko eƒu va va ɖe, ema ɖe wòfɔ tso nya. Eko di ma bia akpe. Akpe. Le go ma mea, eh, kpa ɖeka vodada tso gbɔ. Eye kpa ɖeka vodada tso nyɔnua gbɔ. Fi vodada tso gbɔwò ye nye be, ee, enye wò ŋutɔ wò dɔdeasi be nàto nyɔnua megbe age ɖe ƒome yi me wòdo tso, nànye dzilawo. Aha. Ale be nenye be nèva gblɔe ne nyɔnua, nyɔnua gbe yemekplɔ ge o, ne egblɔe nɛ wòbe yemeyi ge o, na be nyɔnu ma mele ready be yeaɖe o. Mele ready be yeaɖe o. Susu vovovowo le esi. Susu vovovowo le esi. Aha. Fine. Ne ne e, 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 ege ɖe emegbea, ye ne nyanya ge dzilawo wose ge be nu ye dzi yimi. Wo dzilawo gbe do ge be nya ye va tu yewo leke wole. Aha. Ye hã eƒe version gblɔ ge. Mm. Gake eŋua nyuitɔ koe nye be, ee, ne nyɔnua be mega ewò nui o, megayi ye dzilawo gbɔ o kɔ, agba me ya tsɔ gɔ tsihe ɖo tsia gbɔ. Tashi nàdzi bubu. 0550013423 0550013423 Ame yiwo katã míakpɔm le Facebook kple TikTok a, miawoe le dɔ nyuiwo katã dzi. Eh, mama mɔkpɔkpɔ, wezɔ. Wezɔ. Ago. Ame. Meɖe ku menyi ba na mi kple tɔgbi tɔxɛ lo. Akpe. Mhm. Fifia mebe maɖe srɔ̃. Evinya be yeava bie ta nyɔnua ta. Nyɔnua be ao. Ne ƒo ʋɔtru ko. Gake vinya le ready be yeabia yeawɔ srɔ̃ ɖe zi ɖeka. Nyɔnuvi ya be ne ƒo ʋɔtru ko. Nyemese gɔme o. Nyɔnua le clever le vinya ɖeke si alo made ɖe black list. Tɔgbi na madam. Akpe. Ne le nenema, Mawu di be ene mɔ be ɖava ƒo ʋɔ. Ge ɖe dzilawo gbɔ nàxɔ list nàɖe nya me ne dzilawo be ee Eʋɔe ƒoƒoe va kura hã, enu sesẽ wònye. Nyɔnua medi be yeneva ɖe bia ye ta kura gɔ̃ o. Ne woyɔe ne woabiae, ne mee ɖe ge ne wòagblɔe, ne yeanye mɔ yi ke yeato. Ee, gake ne woana zikpuia etsɔ, wò gbɔna afɔ bubu tsɔ ge na. Ta ele be nàna dzilawo nasi be nu ye dzi yimee. Aha, hafi dzilawo nasia, ele be kadodo nyuitɔ nanɔ mi kple dzilawo dome ku ɖe wɔzɔli yi ke nèzɔ tso gɔmedzedzea Eye kadodo nyuitɔ hegade mia dzilawo kple ewò ɖe ewò hã dome kple susu be àte ŋu age ɖe dzilawo gbɔ. Nui nye wò kuxi nàkɔe aɖo mo no ko vɔ ele free. Yeah. 0550013423 0550013423 Wezɔ. Medɔ go. Amen. Ah, menye ba ɖe tɔgbi vevie. Eh, fo good man yɔyɔm tso atike me. Okay. Eh, nyateƒe ebi nya vevi aɖe tɔgbi fia nya ma. Eh, edɔ wɔm le tɔgbɔ ŋɔli vɔ ɖe sinegba. Yi be ŋutsu ƒe dzodoƒi yiyia. Vevietɔ ame tɔxɛ aɖewo ƒe dzodoƒi yiyia. Abe fiawo, hunɔwo, sɔfowo. Duŋgɔnɔla ɖeka eve aɖewo ƒe dzodoƒui yia, menye ɖe wògblẽ naneke le amegbetɔ ŋutilã ŋu o. Gake nu yi ke míeɖuna ɖe nu me wònye atike ne míaƒe ŋutilãa, eɖewo ganye mɔxenu ne gbɔgbɔmenuwɔna ɖewo. Le kpɔɖeŋu me, ne ame atse ɖo nàwɔ abe sɔfo ene alo trɔ̃nu ene, yi mehiã be nàde asi edze ŋuti hafi oa, ke ɖeko anyi ge va se ke ne wɔ amatia vɔ. Evɔ ne yi dzodoƒea, wòzu be nàze nuwo katã dze ma nu mie hã, mekpɔna ɖe sɔgo o. Ta le dzodoƒi yiyi ƒe dzodoƒi nuzazãwo yi ke nye míeɖuna le míaƒe ŋutilã me wònya tutuɖo alo tsike ne ŋutilã gake wòganye mɔxenu ne gbɔgbɔme nuwɔna ɖewoa, yiƒe akpa gãtɔe nye mɔxenu ne efiawo, ame tɔxɛ aɖewo ƒe dzodoƒi. Manye be ɖewohĩ nukɔ asi wui ɖu ʋle naneke le wo ŋuti o. Nye ŋgɔ, nye nugɔmesese abe ame ɖeka kple ame tsitsiwo mezɔ kpli ɖeka eve ɖoa, nu mekpɔ li be ta menye aɖe ye le gblɔ be ŋutsua fɔ ɖoko le akpata me, eɖo ta vɔ fi ɖa li. Gake eƒe nyinyi meto ŋu o hafi hele afi ma dɔ wum gake wòzi kplia. Ele ati ne wòku ɖe nuɖuɖu hã ɖi ɖo xoxoxo. Ema wò mele be le be míase gɔme. Ɖevitɔ nye dadawo nase gɔme. Nyɔnuvi nase gɔme be ne ele ame aɖe gbɔ ya ama kɔnyi ma me tom maa, ke menye nu bubu wɔwɔe wònye o. Alo taflatse menye ɖɔɖɔe o. Yi nye tsɔkui ke medzi makɔ tsɔkui na tɔgbui. Tɔgbui tɔ le gblɔ. Okay. Akpe. Akpe. Nye gbedze ma yiyi va. Yo. Nɔvi aɖe le afi wezɔ. Hello. Ne yɔ ko doa go maxɔ ɖe aƒea me. Ezi bliboe le mía gbɔ le afia. Ne yɔ ko doa go. Nɔvi aɖe le afi. Good morning. Good morning. Mare kunkɔ nye Kwame. Akpe doa go. Mare doa go. Amen. Eh, medo gbe na tɔgbi. Okay. Mare ku mabia be eh, nenye be eɖe srɔ̃ le emɔ nyuitɔ dzi ya wòkpɔ srɔ̃ srɔ̃wò tukaɖa dom nɛ o ye eyɔe le dzilawo gbɔ gake dzilawo ƒe agblɔ nɛ be nyɔnua be meva va go gake ne wòdzɔ ko nyɔnua yi le woƒe gbɔ womenya ɖeke gblɔm o. Ye egayɔ woƒe eh, dawo kpa dzi alo tatawo kpa dzi wo hã woyɔ nyɔnua ƒe ƒome wogbe wobe nyɔnua be meva va go gake nyɔnua gbe le gbɔ si ke evi le mia dome wòle enunu wɔm le aƒea me ɖe aɖaŋu kae miaɖo nɛ? Akpe. Fine. Eh, nyɔnua gbe gbã nenye be nyɔnua ƒe agbenɔnɔ dzi be yeaɖi eŋuwoa, ame aɖewoe le ekplɔ kɔ va bia nyɔnua tae yi ke nye dziwòlawo. Ele be na report ne This dziwòlawo. call is now being recorded. Ele be ele be na na dziwòlawo nasi. Dziwòlawo nado gbe. Ne dziwòlawo do gbee, meva o nage ɖe dzilawo dzi aɖe eme no. Dzilawo nado gbe. Aha. Zi geɖe nu yi dzɔna be eh, mía ame aɖewo enya aɖewo lia ne yi va gblɔe na nyɔnuvi dzilawo metsɔ ɖeke le eme o nye be meɖe nyɔnu o. Ya ta dzilawo ɖe ga fia wo be nyɔnua ɖewo ɖenɛ. Nu ma tae woɖea nyɔnu ɖo be ne problem aɖe va nàte ŋu age ɖe dzilawo dzi agblɔe na wo. Ya ta wobia nyɔnua ta ɖo. Ta ne ekplɔ nyɔnua da ɖe wònya bɔbɔ ne fɔ le agbotsimɔ dzi ko kɔ da ɖe ɖokuiwo gbɔ eye ne nane dzɔ lée nàwɔ yi dzilawo gbɔ va gblɔe na woa, meli o. Eɖewo kura ne yi ne do dzi yi kura hã dzilawo memɔ na ge nyɔnua be neva o. Nenema wòle nɔna ema. Gake menye nyuitɔ ema o. Eye nyɔnua nyɔnua nya le afi ma lɔ̃ e le afi ma ebie tɔ mebie tɔ o. Wòhe le afi ma he via dzi ŋkɔ. Ɖevi mawo dzim wòlea, edzim ne ƒomea. Ya ta ele be ne kuxi aɖe va, ele be ƒomea kpɔ kple veawo nɔ anyi aɖoe ɖo akpe. Maxɔ nɔvi woame eve ko matu kaƒo gbɔ 0550013423 Wezɔ. Aɖo. Amen. Enye ma bie tɔgbi be enya ɖewo dzɔdzɔm. Be nenye be me mebie srɔ̃wo ta oa, mekpɔ anyi woabi ame aɖeke ta le gbɔwò. Enye vodada gã aɖe le ʋea ƒe gɔmeɖeɖe ŋu. Eƒe dzi mabia be nyateƒee hã. Akpe. Ne wò ŋutsua mebie nyɔnua ta o, esrɔ̃a neɖe mebie ta o, mele be woava ɖeviwo ke nyɔnua dzi nɔ, mele be woava bie wo ta le gbɔwò. O, menye míaƒe ʋekɔnu o. Nenye be ŋutsua mebie nyɔnua ta o, ye nyɔnua le gbɔ, one, nyɔnua do, nyɔnua ŋutɔ do ɖokui agba nae. Ye nye gbãtɔ. Evelia, ema mexe mɔ be viwo ke nyɔnua dzia womava bia wo ta o. Ema nu mea, viwo wòdzi hã, wowo hã do ge agba nae. Nenem wòle ma. Ya tae ne le nenema koa, ele be ɖekawɔwɔ nanɔ atsu kple asi dome. Woava bia nyɔnua ta le vifofo gbɔ. Ne wobia nyɔnuvia ta le vifofo gbɔ, ede sisi ɖa nyɔnuvia hã ŋu le atsua ƒe. Ƒomeae me wò srɔ̃ ɖem ɖoa, ƒometɔwoe kplɔ ŋutsua vɛ. Ta ƒometɔwo va kpɔ nu ma be, Oo, tsia, ame ya womebia nyɔnua ta, womebia dada ta hafi wòdzi o. Ta ya ɖeko wodzi wo ko gbahla yi. Bubu ma mega, bubu ma me nyɔnua ŋu nɔ ge o. Nyɔnuvia ŋu nɔ ge le atsua ƒo. Ya ta kokoko lekeke wòle o, lekeke mele o. Ele be ɖeviwo ke nyɔnu yi ke wodo agba nae, eviwo wòdzia, ele be woabia ta le agbana ŋutsua gbanadola ŋutsua gbɔ. Ŋutsua nyɔ ŋutsua kple nyɔnua wonɔ anyi teƒe ɖeka woawɔ nu ma ko vɔ. Ke wode bubu wo via hã ŋu. Wode bubu wo via ƒe srɔ̃ɖeƒe ŋu. Nenem wònɔ nɛ ma. Gake ne mama ma va ke vɔ Ke wonya be ekpo mele megbe na nyɔnuvia o. Ta woate ŋu awɔ nu sia nu kple nyɔnuvia. Akpe. Akpe. Nɔvi mamlɛ le afi. Wezɔ. Wezɔ. Yo, ago. Amen. Amewo le si. Ame ɖe kuku me be mabia be ekpɔ nyɔnuvi ɖe ya ebia ta alo eva xɔ list gake nyɔnuvi ƒe agbenɔnɔ mele nyonyo o, ele nu bubuwo wɔ megale enu dem na o. Ne eyi eyɔe be yewoaɖɔ nya ne miame eve miaƒe dome negagbɔ trɔ va mele enu dem o, mele nya aɖeke gblɔ o. Fifia list tse xɔ be aƒle nua wò be ao. Medi be nàƒle nua ta yi mele ready be yeasu yeanɔ atukpo ɖe aleke nàkɔ ahandle issue hele. Akpe. Ele be nànya be bokɔ ɖeka mele fe o. Ema. Ee, bokɔ ɖeka mele fe o. Le susu ma ta, eyi hmm. ya mele radio kɔ. Maɖe ya le radio le afi aɖe. Dzi o mɔ nàto na dzi maɖe yi ka lɔ wɔlɔ na na wo me dɔ akpe. Akpe tɔgbi mía ƒo nya ta. Yeah. Gbã meze mɔkpɔkpɔ da akpe na biabiabialawo katã kple toɖolawo katã sɔsɔe me da akpe no. Eye alea wònɔna ya ele be míanya míaƒe ʋekɔnuwo, anya woƒe dzɔtsoƒewo. Nanewo lia ɖeko mínɔ ŋu ko le mía ŋutɔ míaƒe lɔlɔ̃ ŋu yi ke medze o. Medze o. Ta ele be míade dzesi ʋekɔnuwo ŋutɔŋutɔ awɔ kple susu be míade bubu mía ŋutɔwo míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, ade bubu mía viwo ƒe srɔ̃ɖeƒewo ŋu ne agbea nanɔ anyi aɖe vi na mí katã. Eye nenye be wòlala koa, srɔ̃ɖeɖea awɔ nui. Eye megagbe tem ɖe edzi be ee e, e, ƒomewo woalé ŋku ɖe srɔ̃nuwo ŋu, woaɖiɖi wo ʋɛ be sɔhɛwoa, woate ŋu anye srɔ̃ɖelawo. Manye ŋu be ee, evɔ nadzɔ hafi woa be ee, va ɖe nyɔnua, va ɖe nyɔnua. Ao, me, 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 menye nyuitɔ ema o. Menye nyuitɔ ema o. Le teƒe aɖewoa, wogblɔna be ne ŋutsua ku gbea, wobe nyɔnua neva bia ŋutsua ta. Edzɔ kpɔ. Edzɔ kpɔ ŋutsua bia nyɔnu ta kpɔ. Nyɔnu bia ŋutsu ta kpɔ. Ao. Nenye be amea be yeaɖo ese fɔ nyi akplɔ nyɔnu ŋutsua kɔ yi ʋɔnue ɖe, yewokɔ hatukpa ɖeka alo ve ayi ŋutsuvi dzilawo gbɔ be ye wo via ɖem ne ye vi. Ne wonya xɔ ha kɔ ŋkeke tɔgbe ko bilifu va se vo. Nenema wònɔna ema. Gake nyɔnu na awɔ nu ya ava ya nɔ nyɔnu ta biam, ŋutsu ta biama, ya mele ɖoɖo ŋu o, medzɔna o. Ta míalé ŋku ɖe nu ya ŋu. Eye sɔhɛwo hã woalé ŋku ɖe nu ya ŋu, woakpɔ be ee nyɔnu yi ke yewobe yewoaɖea, yewonɔ anyi wɔ ɖoɖo kple nyɔnua. Ne ebe ya ne be yeaɖe nyɔnu aɖe ye nyɔnu ma mebe nànya ye dzilawo kɔ, mele ready be yeaɖe o. Nàdzi wò mɔ nàto elabe e, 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 bokɔ ɖeka mele fe o. Ee, akpe. Nenye be e, e, Yesu meva zi evelia o, ke dzoɖagba miagakpe. Akpe. Míeda akpe na tɔgbui Agbeve Ayuim evelia míaƒe. Nufiala gã, ame yiwo katã kpɔ mí le TikTok, ame yiwo kpɔ mí le Facebook, ame yiwo katã dze agbagba yɔ, ame yiwo dze agbagba vɔ míaƒe asi mete ŋu de wo gbɔ o hã, baba na mi. Mianɔ agbagbadzedzea dzi kple susu be biabia yiwo le mia sia miate ŋu abia tɔgbi hena egɔmesese. Wò ŋutɔ nya egbee nye fiɖa, dɔwɔna kple dzidzɔkpɔkpɔ. Maxɔ dometsotso kpuia ne metrɔ gbɔa, DJ Azaro ayi dzi va se ɖe ga wuieve.